Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, dawno nic nie wrzucałem, żadnego materiału. Trochę zarobiony byłem, że tak powiem. Praca i trochę nowe projekty mi pochłonęły, nad którymi pracuję, więc nie miałem za bardzo możliwości dorzucać nowych filmów. Teraz chcę Wam pokazać, gdzie postawię nowe panele. Tutaj właśnie buduję konstrukcję. Konstrukcja będzie zbudowana z takich profili stalowych. Ten na dole leży tylko i wyłącznie do ukierunkowania dwóch słupków w jedną stronę, więc tylko tymczasowo. Normalnie przyjdą pod skosem te słupki zamontowane w ten sposób. Tutaj tak jeden będzie w ten sposób standardowo jak na konstrukcjach, drugi będzie w ten sposób i dodatkowo będzie jeszcze na dole podpora, która będzie trzymała ten słup, który będzie pod skosem ustawiony pod kątem 30 stopni. Tak jak widzicie, konstrukcja wbijana jest 1,5 metra w ziemi, zasypana kamieniami, zarzuciłem to też delikatnie, tam podlałem cementem. Kabelek też już przygotowuję, właściwie dziurę przygotowuję na kabel do tego, nie dziurę, tylko rów. Konstrukcję wymyśliłem sobie, że zbuduję sobie sam, ponieważ one są strasznie drogie ogólnie. Jeżeli chcielibyście kupić gotową konstrukcję, taką wbijaną, powiedzmy systemową, z jakiejś znanej firmy, nie będę tej nazw wymieniał, ale wiecie, jakie firmy mniej więcej stawiane są, znaczy jakie konstrukcje są jakich firm, to taka konstrukcja kosztuje 2700 zł. No moja, wiecie, kupiłem w sumie 12 metrów, 4 kawałki po 3 metry takiego panela, profila. Profil 80, gruby stalowy, oczywiście do pomalowania będzie, także te profile naprawdę wytrzymają wiele. Oczywiście zastrzały jeszcze między nimi będą, żeby to było stabilne. No i tak wymyśliłem sobie, że postawię na tym 6 paneli właśnie. Teraz jeszcze się zastanawiam, czy postawić je w pionie, czy w poziomie. Chyba zrobię to odwrotnie niż ta konstrukcja. Ta konstrukcja ma panele w pionie, ta będzie miała raczej chyba w poziomie, będzie to chyba lepiej wyglądało, a na pewno będzie lepszy dostęp do góry. Bo jeżeli zrobiłbym w pionie, to one będą bardzo nisko schodzić, a tak będą troszkę wyżej zawsze. W sensie od ziemi wyżej, żeby te tujki nie zasłaniały tego. Zobaczymy w przyszłości, jak te tuje tam urosną. One już takie rosną 3 lata i nie mogą urosnąć, także takie gówienko. No nieważne, w każdym bądź razie będzie tutaj 6 paneli, pokażę Wam jakie. To są panele. To są takie panele, które kupiłem bardzo tanio. Wyobraźcie sobie, że to są używane panele 370 W firmy REC. Ja staram się kupować najtaniej, więc nie zawsze kupuję nowe rzeczy. Kosztowało mnie tam po 2,5 stówki za sztukę. Tu możecie sobie zobaczyć tabliczkę znamionową. Mam nadzieję, że coś będzie czytelne. Takie coś to jest. Mam już tutaj 6 sztuk. To będzie jakieś 250 V w obwodzie otwartym. Powinno to ładnie tutaj, że tak powiem, pracować. Podłączę je do tego niebieskiego falownika. Tamte panele, które mam skierowane na zachód za turbiną, to przełożę tutaj na wschód. Z tej strony, z tej połaci dachu je zamontuję. Na tej połaci dachu, przepraszam. Dlatego, żeby już od samego wschodu słońca była produkcja, ponieważ, tak jak mówię, no słońce wstaje tam. I jak słońce sobie wstaje tam, to te panele to praktycznie słońca nie łapią, bo one są prawie że tyłem odwrócone do niego. No ale słońce już pada pod skosem delikatnym, ale pada na tą stronę dachu, więc tutaj będziemy łapać już pierwsze promienie słońca, które będą już zasilały nam magazyn energii. Tam są 4 panele, 430 W bodajże. I te panele będą ładnie tutaj nam zbierać prąd. Te panele będą pracować powiedzmy do godziny 14, bo zobaczcie, tutaj niestety mam takie drzewa bardzo wysokie od sąsiada. No, nie mogę się ich pozbyć. Nie jest to takie proste, jakbyśmy sobie myśleli wszyscy. No to i tak musiałbym wyciąć prawie całą linię, więc nie ma to sensu. To jest trochę tych drzew tutaj widać. I dlatego dostawiam ten rząd paneli w tą stronę i on będzie od 15 tam już łapał promienie słońca, które będą, tak jak widać, słoneczko już jest tutaj. W sumie nawet już jest trochę dalej niż tutaj mogłoby świecić, ale ta strona jest skierowana na, że tak powiem, południowy zachód bardziej.
No i tutaj to cała przestrzeń, sprawdzałem jak to słońce świeci, dokładnie do zachodu słońca, do momentu aż to słońce się nie schowa za tamte drzewa, czyli do godziny 20 na dzień dzisiejszy. Wiadomo, latem będzie troszkę jeszcze góry to słoneczko, ale dzisiaj do godziny 20 ono się tam powiedzmy nie chowa jeszcze za te drzewa, więc do 20 będzie można tutaj z tego jakąś energię wykorzystywać. Pokażę Wam jak to już zamontuję w kolejnej części. Być może jakiegoś shorta wrzucę, żeby nie kręcić jakiegoś długiego filmu. Jeżeli macie pytania jak taką konstrukcję zrobić, to dajcie znać, coś Wam mogę pokazać, nie ma problemu. Oczywiście taką konstrukcję robię pierwszy raz, także nie jestem żadnym, że tak powiem, technicznie mechanikiem w tej sprawie, ale to nie wygląda na trudną rzecz, więc są jakieś tam schematy na internecie, można sobie coś takiego zrobić. Najważniejszą sprawą jest wypoziomowanie oczywiście tych dwóch profili pionowych, usztywnienie ich, zakotwienie porządnie w ziemi, w sensie no ja tam rzuciłem kamieni dosyć dużo, także nic im tutaj nie będzie. No i dobrze, to trzeba po prostu wszystko spasować, żeby to grało. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, co bym mógł tutaj polepszyć, no to film nagrywam na bieżąco, więc dzisiaj mamy 8 czerwiec. Więc jeżeli chcecie, to możecie mi coś poradzić. To jest stan na dzisiaj. Właśnie dzisiaj na pewno jeszcze wykopię ten przewód tutaj do końca położę. Wykopię ten rów na kabel. Co tutaj mogę zrobić jeszcze dzisiaj? Na wierce otwory oczywiście na te profile, bo tutaj trzeba będzie jakieś konstrukcyjnie jakoś połączyć, więc będą tam u góry śruby dosyć grube, które będą dwa profile ze sobą łączyć. Dodatkowo ten profil właśnie, który będzie szedł pod skosem jako podpórka, też będzie musiał być przykręcony. Będzie miał możliwość regulacji, postaram się tak zrobić, żeby kąt ewentualnie móc zmieniać zimą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to w ogóle wyjdzie. No i takie to plany na obecną chwilę są. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. No, mówię, najtańszy sposób w zasadzie, bo to 8 stówek. Sam materiał. Jakbyśmy kupili, jak ja bym kupił taką konstrukcję gotową, powiedzmy, która by już była też do wbicia, gotowa, taka wbijana konstrukcja do gruntu, to musiałbym wydać około 2700 zł na samą konstrukcję i też bym musiał to poskręcać, więc czy tak, czy inaczej zrobić to trzeba byłoby samemu. A w ten sposób zaoszczędzam około 2000 zł, więc myślę, że jest warto. Za tą kwotę można już jakieś panele kupić tak naprawdę. Ten profil na dole zaczepiłem, tak jak mówiłem chyba już, żeby złapać ten sam kierunek jednego i drugiego słupka, tak żeby one były skosowo dokładnie dobrane. One są przyczepione do siebie, do tego profila na dole, ściśnięte, więc one tak naprawdę dolegają, więc trzymają ten sam kierunek. Wszystko jest wypoziomowane. Profil na ziemi też jest wypoziomowany. Długości słupków od ziemi, właściwie od tego profila tutaj, który jest w poziomie na dole, są takie same. Więc wygląda to w miarę na razie póki co dobrze. W następnym filmie pokażę Wam, jak to dalej się prace posuwają. Jak macie pomysły, to piszcie. Pozdrawiam wszystkich.